Agtimek tayo kakailan, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Sabado, 28 apo ti mabilang, iti bulan ti Enero 2023. Naimbag nga aldaw tayo amin sa pada, manipod po ti ENR Online, may danon ka na kayo. Ti sabali manen na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagamyo ni Robert de la Cruz, iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno dua kami apo ti mangidasar kada iti damag, nga amumi nga adda ti pakasiknan tayo amin asa nga pada. Di rin sagana tayo apo nga intay pagsasaritaan, International Criminal Court, ICC, imanugot po nga maituloyen ti investigasyon itinadara nga drug and war ti administrasyon ni dati Presidente Rodrigo Roa Duterte. Iri sa bali abangir, sublyanan tayo apo ti suspendido nga mangimatmaton ti New Bilibid Prisons nga ni Gerald Bantag gagiyem keng kabsat amuyo kadi nga adamay sa nga preso nga nangikanta nga ti pan nakailaklako di kontrabando ti uneg ti New Bilibid Prisons ket mandar ni Bantag gagayem ken kaabsat. Iti sa bali abangir ijay Jerusalem tinasantuan apo nga lugar itintero alubong walo di tinatay itinapasamak apo nga pamaltog ijay Jerusalem. Ken madamdama, masangaili tayo apo ni Mr. Glenn Parado, dati Abise Mayor, dati nga INEC Director, dati Abise Mayor Jeding Rasa. May isa kadagiti mabigbig when amo nga mahilig met apo iti palot. Amuyo, ado digiti makasarsarita tayo. Kalpasan na po nga naglukat digiti pagpapalutan to include Cockpit Arena of Lawag City. Ado digiti makasarsarita tayo nga palutero nga agrek-reklamo apo kada ti sistema ti panagpapalot. Deto'y talpak. Gagayem kang kabsat. Computerized na po nga panagpusta. Gagayem. Kaya ado digiti agreklamo basit ti atiwem. Kada kalikagumda nga may subli diti tradisyon diti imuno na nawagas apo iti panagpapalot. Ken pagsasaritaan dito apo diti naidanon diti damdamag ni Berto nga issue apo dito Barangay Victoria Curimao may panggip ti panagpukan ti mangga. Ngem segong kini apo Kapitan Liumel Sumngat nakapagsasaritan apo diti masiknan babaet di opisyalis ti barangay nga idadaolwan ni apo Liumel Sumngat gagiyem ken kabsat sudinggen dito apo ana ti nagtutulagan di gitoy adda ka di nabalusingsing apo nga alagaden iti panagpukan ti kayo may panggip iti detoy dagitoy ken sabsabali pa ting kami danon ka na kayo tilasod ti may isang oras sa parangidanon mi iti programa Damdamag ni Berto. Daytoy ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti aming nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen!
Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, kasama na po nga mapante ka iti first guest tayo ni Mr. Glenn Parado. Manipod na po iti Dingras Ilocos Norte. Sekna na po ka iti talpak gagiyem nga sistema itakanon ti panagpapalot. Ano ti pa kay dumaan dito? Iti tradisyonal, wenno original nga sistema ti panagpapalot ka iti lisensyado Agaliera. Gagiyem keng kamsat. Okay, padaanan nyo ni Mr. Glenn Parado. Kabayatan na, giyaman tayo po ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nada rin kitirikrik na inyo po iti bagiyo, ket yun dito nga konsultar iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti barangay 50 Butong, iti Sudad Tilawag, babaeng ken Mr. Aurelio Fiesta Jr., manipod na po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Adama na po, digiti kasapulan nyo. Naanya digiti kasapulan nyo, construction assistance. Serbian na kayo ni TMT Construction Company. Iti naing kalintigan, ken nababa presyo, babaen ken Honorable Telvin Tapawan. Kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Kabayatan na, gyaman tayo pa, ken ni Ma'am Elis Tamayo. Iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Spain. Agyaman tayo po iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. At daan po kaditag kakalaing aircon technicians. Tapno ornusen da ti problema po iti aircon digiti lugan nyo. Okay, so kasano gagayim kay Kamsat. Digiti maalala tayo nga informations, reactions, manipod na po kadita palutero kunada di may sagsagot kadita talpak system iti unek ti Galiera DJ agpapalot or ti management promoto di mangi promote gagayim kay Kamsat kami nakadado kano ang makaltas kadite atiwem kakabsat kay gagayim iso nga deti apo ti may sa kadita problema ket kayat ti kaadwan nga makapakalalaan tayo iti informasyon wenno pagdamdamagan tayo nga maisubli diti tradisyonal nga panagpipinnos ta, especially apo diti awag-awag, 4, 9 Gs, Stanjis, 7-3 kung muna dapat 7-3, di ba? Ngem tatan, ti pagpustaam ka nun, ije computer, gagayem, ket ije apo nga, isunton ti mang bayad king ka, awanen ti so digiti maapektaran dito, digiti Kristo, mukmet ti Kristo ket, gagayem kayong Kamsat, diri Kristo, diti ang mga awag-awag kada kayo, wano saan, siya kumapumusta, da Kristo, isud agalat ti mangkol ka di pustak, gagayem kayong Kamsat, so tatan sa anen, masin, ti wagas apo, iri pa nagpalot, base apo ka diti cockfighters, gagayem Kamsat, wano mapamakipalpalot, kakailian, tamuyo, itay kalabes, nagsardeng apo diti palot diti probinsya ng Ilocos Norte, especially apo idi kasagsagan diti COVID-19 iso nga idi agsubli nanti jem eten kadapi computeris nga palot diti talpak yan ta cellphone ni jem wenno enta buyaem through internet kakabsat keng gigiem ngem data meten apo ti nasurot kano wenno inadaptar digitay agi promote apo iti palot gagiyem ken kabsat. Okay, ante makunta ka po ni Mr. Glenn Parado. Dapno palawlawagan tayo.
no apay nga adu digitay madi iti deti nga sistema po kaditay lisensyado wenno license ground ang wenno pagpapalutan gagayem kay kabsat. Okay, sublian tayo apo ti programa tayo Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirik ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Doon na palabas po nga, 20 may sa minutos kalpasan, te oras tayo nga alas 12, gagiyim kayong kamsat. Dati napasama ka po ijay Jerusalem, gagiyim kayong kamsat. Natay apo ti 8 nga tattao kalpasan, ti napasama ka pa nagpalto-palto, iti na sa nga lugar. Segon, iti Ministry of Foreign Affairs Israel, napasamak dito yung insidente, iti may sa nga sinagogue. Insigida met nga naresto ti suspect, iti na sa nga pamaltog, ijay Niv Yakub City. Napasamak dito nga insidente may isang aldaw kalpasan na po ti nadarang operasyon kontra kaditi terorista nga Israel kontra kaditi terorista babaen ti Israel military di West Bank do sa dinno nga Sham dagiti Palestinians nga napapatay ayun so dili amo gapo ang taong payrimor apo ti ginasasino deti suspect iti pa nagpalto-palto gapo di may isang synagogue Israel ngunit di Jerusalem gagiyim kayong kapsat
no detoy ket retaliation iti biya nga po digitoy na operasyonan nga na operasyonan na po nga babaen kay Israeli force gagiyem ken kamsat kalpasan na po nga digitoy terorista nga digitoy ket Palestinians kano gagiyem amutemete na po dito Israeli Arab war digitoy Palestinos aggugubat da po kadagiti Hudyo Hudyo no kunatayo digiti Israelitas gagiyem ken kamsat digiti taga Israel Jews kunada iti English dagitoy tattaong agnanay da po iti Israel amuyo diti Jerusalem adut Filipino ijay gagiyem ken kamsat adu digitay agtrabaho ijay Israel to include Jerusalem nga deti ket anate pangawag tayon na nasagraduan a lugar gagiyem ken kamsat ijay ti pakakitaan kano apo kadeti nakaitaniman ti bangkay ni Jesus Christ kakabsat ken gagiyem ngem nagbalin nga nariribok ti nasao nga lugar kalpasan na po nga agpimpin na banto apo digiti Israelitas ken kastameten digiti Palestinians malagi biya po diti liderato ni Yasser Arafat kakabsat ken gagiyem nga talagang nakibinnegbeg makiginubat iti biyang dagiti Israel deti po nang rugipay deti nga conflict idi 1948 idita bumtak apo ti gubat iti nagbetan digiti Israelitas ken digiti Arabo kang runana po digiti Palestino gagiyem ken kaabsat nga ginggana ita kasla isupay laeng apo ti maikerkeni iti riribok iti nagbetan na po digiti Israelitas ken digiti Palestinians gagiyem ken kaabsat madigdigdigan deta apo nga saan nga nasayaat nga relasyon di duwa nga lugar iti panaginagaw da iti teritoryo ken may sa ditoy nga mang digdigdig deti pamati digiti Arabo gagiyem ken kamsat nga ti Estados Unidos ti Amerika adadda nga papaboran na apo digiti Israelitas kumpara kadakwada nga Arabo gagiyem ken kamsat iso ngano sumaem tibiyang digiti Palestinians digiti Arab gagiyem ken kabsat digiti ket anti-American kakabsat ken gagiyem. Okay, sakbay nga itultuloy tayo po dito hindi pagsasaritaan mapantayo na po kadet interview tayo ken ni Sir Glenn Parado maniko di Dingras may panggip apo iti talpak. Okay, apo Glenn sir nimbag nga malem mo, thank you very much iti paay mo nga oras iti programa Damdamag ni Berto manibot ti ENR online mabalin nga ipalawag tayo iti kaababaan ken kaalistuan na panakaawat ti tao no ana deti talpak nga sistema iti biyang ti panagpapalot kari ti lisensyado nga panlutan apo Glenn please. Nabangal daw tayo amin Robert kasama ka kanya iti pangababaan nga panunod ganiti opinion ko may pangapadet yung talpak. Dito talpak kaadwan na kada kami nga mamalot nga mapan makipalot kadagiti sabungan kadagiti palutan nga legal nga kuna tayo kaadwan naman tin iti talpak tudad dumawa ang papada kami man nga mati makaawat ganti siguro limang mga ko kadagiti pada nga mamalot dito talpak dito panggapuanan na dito isabong na ipagpagada may parit iti isabong ket no awan iti talpak awan met iti isabong dati electronic nga pag dati illegal nga isabong iso ti may parit isod kapuna nga no siya laeng nga may sakoma iti masurot ko nakadi kay kayat ko dati traditional nga nakairuaman tayo nga agpalpalot ngem dati talpak. Okay. Okay. Para di kita maalalak nga information na sir ket kasla awanen diti awag-awag parang nawalan na yung trabaho yung mga Kristo nga kunada gapot ay kan masin nya agpusta and at the same time kasla adu ti makaltas apo ado left and right kinagpeson na ni puti din ang rugi ti talpak ket tinumutoy biang jak pinapadasan tinangabak na nagawid. Pada kami nga makipalpalot
awan ti mangayat po nakadlaangan. Ito talpak sa pagsasalitaan. Sigun iti panag-observar ko may salaang nga tao iti mabinipikyaran. Dete laang promoter. Okay. Da tao nga palpalot, da tao di kiti pada nga Kristo nga pagsapulan da iti panag-Kristo, awanan ti pagsapulan dan kapag kada iti talpak. Okay. Napintas ko mamat, no napimpintas lata ti panagkitak no may sarda nga mamimpinsan da iti talpak. Isubli tayo di tradisyonal. Di talpak nga bagbagada, naaramid lang dito, gapo kada iti pandemic. Pandemic, laeng, hindi kita pandemic nga klase ti panagpalot. Katiratan, awang mo ti pandemic, napintas ko man, isubli tayo mo di pagsasawa traditional nga panagpapalot tayo. Okay. Okay, di ba po, yung sa traditional, sa dehado at liamado, yung adda parada ni liamado, let's say 5,000, 3,000 ken ni dehado. So yung DJ diferensya, parang maikanti partida 4-3 or anyaman so di tatalpak awanen ti kasjay apo Glenn awanen kuan nakarkaro peno da duma ta dete 1,000 mo mga bak 300 mga bak ti 250 mga bak ti 400 mga bak ti 500 no kuan da duma awan ti control may sa ti mabinibisyaran na tao nga kunak ditan dete lang promoter so meaning to say DJ diferensya jay pusta equally divided kadagit jay mga bak especially yung mga dehado apo Glenn. Huwag kasi dyan ko tibanagan na. Pag dikitay nagdehado, pimusta ti dehado no kwan, dikitay managyan ti liamado, pagbibingayan dan, numano dyan na pusta. Okay. So no liamado ka, let's say 10,000 di parada yo, pustayo, ket 3,000 lang, di lat atiwen, di kiti decide di liamado. Pagbibingayan nyo di jayan, tapos may cut pa dete tax na. Pero pag talo ka, talo lahat yung pera mo. Talo lahat ang pera. Okay. Talo lahat ang pera. Awan ti control mo, pulos. Okay. Samon to lang amo din. Yes sir, go ahead. Samon to lang amo di abakumon, ito na nalpasigi sultadan. Kito deti traditional, before nga nagsalpok ti manok, amom numano ti kapital mo, amom muten numano ti abakon. Okay. Deti talpak namin, samon to lang amo di tay abakumon, ito numaawat mo, ti resibo na. Awan ti control mo. Okay. Adda ka din dikiti ng question or nangidanon iti saludsud na iti biyang ti management no apay nga minya detuin ti masursurot wenno inadaptar ti management dikiti pagpapalutan nga saanen niya diti traditional way apo Glenn. Awan matpekit diti nangag ko ngam ti pagsasauda isu kano iti legal. Kerjak awan mo pa iti chansak dan awan iti concern ko amin kadeta no anati kwadita ta binasit mo ti panagpuspus na kami pagpaspas karat laeng ngam napintas ko kadagiti apo nga tuturay isudak matimang control data ta denggenda ko man no anamat iti pagsayaatan ken pagmadyan na dito talpak. Kita ko mga nasayaat no sino no anamat ti mayat nga surutan dito traditional uno dito talpak nga pagsasaritaan. Ngem no siyak lang nga may isa dito nga min talpak. We cannot control at dala dito isabong ilive da agbet da yan dito online. We cannot control that. No adda talpakan ureanan mo ti gobyerno at dalata detay masasao nga isabong adlanata detay online betting ngamin. Ket no awan iti talpakan nga pagsasaritaan awan meten iti online betting. Nalawag data. Okay. Makita tayo no ano tinalawag. Yes sir. Okay. Apo Glenn, okay. So meaning to say, di ba may mga may mga ada board, ada iti mangimaneher, iti may sa palutan aside. Iti nga tapalutan ket under the local government unit. Okay. So digito yung management kayat dati talpak gaputa dakdakkel ti pastrikenda or sabit ka di met LGU local government unit. Jakman ammo nga sa deta hangkong ammo nga masao deta nga mental pak no kwa iso nga open gate kun handa pa yun handa pa nga agpabayad ti gaten
tapno abruten da amin yan deta talpakan yan ta machine. Pakita da unay nga dito promoter kumita da nga perme yan ta machine. Kita kwentaem Robert, agpa-premyo da 1 million, agpa-premyo da 500,000, awan tipat money. Paggapon na nga ro dito, Okay. aggapo amin yung machine. 1+1 data, nagkakawatan ti tao. No, aggapo yung data machine, di kat kaya nasawan, dagiti agtay yung machine, talaga nga madihado da nga permea. At te kunakon awang kontrol mo polos. Tayakan, di mo pa amuno manuti abakum. Ito nung nalapas resultada, makita nito ng resibo, isunto pa nakakita. Dati 2,000 mo tila inaba na 900, 800. Okay. Ito nga dakil unay nga diferensya. Okay. Kat napitas ko no isublidan, di traditional, pati mo la purpose na ito talpakan, machine idikwag, gapo iti pandemic, tapno ma-control ti social distancing. Kat gapo tawad ko pa mo di nga rasunan, isublida ko man, iti traditional. Okay. Tapno no, wow. Yes, sir. Okay. On my own, diyan mo no, kung manunong ka, no saan, parang makikita gaputi kaado di kita mang kontra iti dati nga sistema ti panagpipinusta yung talpak amanganta bumaaw ti karisma ti Galiera kadagiti palutero ket haandan niya sumrek kadagiti Galiera and at the same time mga ramid da iti illegal nga wagas dagiti panagpapalot kadagiti saan nga license ground awan ti posibilidad na dati nga kapanunutak Apo Glenn. Amom na arami detan na Robert. Kahit ko'y palagipin ka, at di nagpukaw nga tattao di Manila, malagip mo, di nagpukaw nga sa Bungero, ngayon gana ta di penasulbar. Tiga po tinakapukawan da ito, gapo iti talpak, gapo iti online. Awan pa'y napasamak ka kasto hindi traditional ti panagpapalot. Kaya kung mga ibagaking ka Robert, dito yung Ilocos Norte, di ili nga banna. Nakaragragsak ti palot, nakaad-ado nga tao, tatiga po na traditional. Okay. In Banna. Banna. Okay. Nakaad-ado nga tao, at traditional ti palot itjay. Okay. Tapanok na, mana kaya tamo yan, hindi mapanyan titalpakan, tatiga po na awan iti patmani nga kunada, itugod natin manutan, mapanday palutan, at danto pa'y premyo da nga 5,000, at danto pa'y premyo da nga 10,000, mayat ka di kita mapanagipalot ti manok. Uray, may tsambadan, at kita ti manok. Paggapon na nga rod, dito yung pagpapremyo da, di nga rod agapo amin jay machine. Okay. So I have nothing personal against kadito. One sir. Kahit ko nga klaro nga awan iti personal nga kadagiti promoters may pangapiti talpakan. I just want to share my views. That yung opinion ko, sang kapasing opinion ko, may panggapiti dito nga banag. So lang ang mga nukagurad akto, di kita kakayin ko. Okay. So, tipon, anak pulsom, iti tao, Apo Glenn, kas may isang mabigbig nga naayat met, iti panakipalot, saan niya ta nga, danto ti panagatras ti tao nga mapangka, iti Galiera nga, dati nga sistema, ti surutin ta? Siyak na mismo, I myself, personally, no daduma, masadutak nga mapamakipalo. Tananipod, hindi datalpakan nga kunak, yak pa'y nagawid nga nangaba, isuwa masadutak. Kaya ko dete mapakayayan ti madyungan, nga nasitin nga dete mapanagtalpak ta. Apo, nagrigat ti mga abak. Okay. Nagrigat ti mga abak. Kastamot, iti mangagko, kapulso, di iti padak nga mamalot, puspus pa. Okay. Medyo masadudan dado, mga mawang mo pagpilyan, no dado nagatulmat ti tao, di ka kalatabo magipalot, ore talpak. Panagyan na, Robert. Okay. So yung Banna Cockpit Center, traditional, tisursurutin da, not talpak traditional. system. Straight. Won atatin ng ko madikayat ni Mayor ti kwa, madikano, kano. Kayat ni Mayor ti talpakan. Okay. So yun pala alistumit lagayam nga sulbaren no kas pagarigan maala ti consensus ti adado nga di da kayat ti talpak yung local chief executive lang pala ang makasumbat ti data.
Dito tinangnangag ko, Robert, I don't know, daka mo nung doon saan. Ado ka namin ti mga ilawlawag kini Governor. Ni Governor, we need to accept, hanga sugador ni Governor, hanga mamalot. So, hana uning mawatan no anati napimpintas ken mayat ken madi, dito talpakan. Ado di kiti madi nga dumanon, ado di kiti mayat a dumanon kini Apo Governor. Kasla kuanan no anati madaman kasla kasjela tamuten. Diya kamo ti kuanan mabalinda ko mga pagsardengen dito talpakanan tay isungan lang ro tiyan naneken dagiti pada nga mamalot ko nakadlaengen. Okay. Awan bet ti kuanan ta ti panunutom Robert no apay nga simret dito talpakan. Apay nga simret dito online. Gapo iti pandemic to avoid social distancing. Now, awanan din di social distancing, ana nga rason pa ilaan nga direto talpakan nga ron. Okay. Diba, Robert? So in short, kontra kayo. Hang kayo pabor kada Yes, sistema. yes. Apo, okay. Plain and simple. Okay. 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 Tagpili kay ko ti talpakan. Tay isu ti maawatan tayo. Okay. Dete online kiti makaawat ka di kita lamayat a kumita. Okay, Sir Glenn, thank you very much. Thank you very much sa dintad mo gundaway nga makainuman da ka ket malawlawagan na ori siya ket medyo jak amok met ti sumrek ti galyera. Aggal galyera akmet ka di mo no natawtawen but diti talpak jak mawatan so di kita makasarsari anamet di da kayat. Di da kayat. Dako manalaing. Dako manasaka mangilawlaw kini Apo Governor. Okay, sir, thank you very much sa dintad Thank you. mo gundaway. Maraming salamat po Apo Glenn Parado. Thank you, Robert. Okay. Dete talpak. DJ Apo, titalpak, Ayaw. Ni Apo Aurelio Fiesta Jr., may isang farm owner, ang gagigim kamsat, ado di kiti manok na, from Honolulu, Hawaii. Dapat isubli nga talaga tradisyonal nga palot. Ayun, Okay, beam na next time si Kanto Mameti, hindi lang basta-basta ito, agchampion di kiti manok na Apo, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. from Honolulu at the farm nga iman maniher na Apo pinfinansan na nga pakataraknan di kiti manok na nga arkilenan sabi aeroplano no ko tapno umay magipalot gigiyem kamsat. Anyway, thank you very much for watching manong Aurelio Fiesta Jr. dito Honolulu. Kumusta ni Compadre Ray Fiesta? Di kita kaabsan na, kapamilyada dito Hawaii. Happy watching kani Jesse Boy Baros dito Paranaque, Metro Manila. So ayun, wala po, kaadwan niya makasarsarita, handa kayat, dito talpak. DJ nga rod, amo yung amin, ti panlot, di ba, let's say, ti ko diferensya ket 3,000, yan yung DJ ti manage, ti management, tapno maiwaras para ka dito pusta. Ket adano ko dito aramiden da nga partida, let's say 4-3, 30 mga bak 40, 7-3, 7G, 7 mga bak Gs, ganon na. Tapno lang maalyanararan. Yan yung tamang DJ pusta ni Liamado. Gagiyem kay kamsat so daduma atid adakil una DJ ko ket waras na DJ ti management. Mr. Castoy, 10,000 mo, Mr. Castoy, 5,000 mo. Aging gana nga maiwaras DJ nga ammo DJ nagpusta numanot abaken DJ kwartana. Saan niya kasla kadeti sistema nga ibagbaga di mangayat nga pumusta kat Castoy pa sa repe DJ sa nga ribom 2 ket 50 pesos lat atiwen na. Ngem no maabak ka diretso nga alaen da amin DJ kwarta. Gagiyem kay kamsat kasi awan ti control, haan niya maidayday, haan niya maiwaras di pirak, wano di kwarta, nga impusta ni Liamado, para kada kita mayat. Di ba, adapit ti sistema doon ka, orayin tayo, baling nga kastoy ti awag deta, kung unada. So, ito no makita da nga dakkel di partida, aglalo di kita dehadista, gagiyim kaabsat, yung mga namumuro sa dehado, gigihim king kaabsat, di jay,
agpustadan, sinninyaseng, kastoy kadakas jayen, ampo, yan tagalyer so tayo, agriringgordan, aging gana nga malpas di inawag, di pustatrar, isuda ta ginawag, ada sursuruten da kasla law, unurol, para iti pinusta, kasi makitam di liamado, gagiyem ka sa tipusta, and then at the same time, di fake langa di manok, gagiyem, isu di ti mga awis ti tao, tapnon ti kasta, umawag da iti mas, nangat nga to, partida, kasla ko ba 3,000, ti kwartam, yawag na apo ti 4-3 kasya, ikada 7-10, ay stanjes, gagiyem ken kaabsat, malaksi da po kada tay parehas nga pan nakabayad, so ijeban na base apo kani apo Glenn Parado, detay traditional nga panagpapalot, nga nuwen ken mabalin dagiti ado nga nakasarsaritak mas kay kayat da apo nga agsubli DJ traditional nga wagas ti panagpipinusta di uneg ti galyera. May isa ka diti kabuteng ko nga epekto na dito no agpauyot tao kahit makipallutan. Di metla management ti mga babak, di metla promoter kasi di takder ni Apo Parado. Intay ket yan tabunton, intay ket yan talikod tabantayan, taditan. Agpapallut tayon, agtutupada tayon. So di jay, maatiwan apo ti biyang ti gobyerno no mauma apo di di mangayat iti talpa ken adot ti mapasamak nga illegal nga panagsusugal, especially apo di panagpapalot ka di unlicensed ground, unlicensed no kanatayo awan ti prangkesa na hanggang na-aproba na po ti nagupirar na gagayem kamsat nga isu dalatan ti mangimaneher iti panagpapalot gagayem keng kamsat. Okay? Padaanan nyo po, mapantayo, Barangay Victoria, Corimao, kalpasan di ito. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy ti talpa tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Tiamok no tuloy ti talpak kita Keng kaabsan Okay, kasangmana na po mapantay di Barangay Victoria Corimao. Guest tayo apo makainuman tayo ni apo Barangay Chairman Liumel Sumngat, especially apo kaditi simngay nga problema gagim kabsat. Thank you very much Dr. Alan Taylaan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, Lawag City. Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibo na po di Honolulu, Hawaii. Agtagikwa ken mangiman maneher. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaeng ni Honorable Telvin Tapawan. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod maplano, aging gana iti mapaypay patakder diri kaya nyo proyekto. Especially pagtengan nyo po, mabalin na kayong asistiran na TMT Construction Company. Thank you very much. Pugadlawin Carbas Aircon Service Center, Idibalin Tawag Street, Lawag City. Babaeng ni Engineer Neil Jose. Adanda po ka rin nalalaing aircon technician. Tapnon di kasta ket urnusen da rin problema iti lugan nyo. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian nga Espanya. Okay, tuloy po tintay pa nagpipinadamag, mapantay po iti Barangay Victoria, Corimao, Ilocos Norte. Guest tayo, kasarita makainuman tayo iti dito yung gundaway. Tinaalibtak, mapagtal ka na po kapitan. Iti Barangay Victoria, Corimao, Ilocos Norte. Apo kapitan, thank you very much. Apo kap, ititid mo gundaway. Iti programa tayo, damdamag ni Berto, manipod ti ENR Online. Kumusta dati simngay nga problema? Iti nagbaitan ti agkabagyan sa pagidi. May panggap iti pa nagpukan ti mangga. Apo kapitan Liumel Sumngat sir. Alam baga malam amin na po ang agdangdangag dato yung nalataka programa ni Sir Robert. Koreheran ka man Sir Robert, Barangay Maglawi Norte. Ayo nga, Maglawi. I'm sorry, change nga. Okay, Barangay Maglawi. Okay, Apo kapitan. Please go ahead. At amin nagtimao da problema Sir Robert, panggap dati pinukan ti manggata ag dimawat ti permit kanyak ket agkabsat da agabay de jelo tinagi agkabsat ngem DJ manggang amin medyo natulid ay medyo nagidda amin Sir Robert ket dimawat ti permit DJ lalaki nga kabsat nga ni Ronel Galsote ket inikak ata tamok de jay ket property da pay lang sa nga pamilyaan ngem saan gaya man ta na divide da gaya man subdivide gaya man ket inikak ti permit tatante amok ada knowledge de kabsat na ket iso ti nagreklamo tatta ni Mang Rebelin nga Galsote met lang ket kasi na po nagsasarita kam tatay ti barangay ket medyo naglinlinawag met ti agsumbangir nga partidon Sir Robert. Okay. Ay makitak deti picture nga insend da iti numutoy biyang di puun na kasla deti bangir di alad but di murdong na di bangir di alad deti boundary deti dua nga property apo kapitan. Well, Sir Robert, gusto na ko nam, nagidda dati mangga. Iso nga napan kada di bangir nga lote. Di kahit na sa wen, ni met bangir nga lote, nga napanan di bulungnan, murdungnan, maperwisyo. Ganun ba, Apo Kapitan? Kasi di pa nakagawat ko kadi hindi dumawat ti permit, Sir Robert. May isa ka digiti na idanon, iti biyang ti ENR Online, parang walang permit. Di pa nakakat dati mangga, Apo Kapitan. Idi dumawat kanyak ti permit ni Ronel Galsote, Sir Robert, ingkan tumutla di munisipyo, dumawat kan tumutla di Mendro, ti pamalubos da, may damot inspekan da, kayo nga pukanam. Sakbay mo nga pukanan ko na, Sir Robert. But Sir Robert ket napan di jay munisipyo
Ngumadyak pa nga minadamag via Menro Office no napanmat lang in coordinate mo lang ni Mang Ronel Galsote, Sir Robert. Okay. Apo Kapitan, subat dito pa nagsasarita yo, naglinawag ka din dito agkabagya, agkabsat ko na yo, agkabsat. Apo Agkabsat Kapitan. na, Sir Robert. Agkabsat Naglinawag dan. Nagkwada mo tan may ipagsangwag to pa ida maminsan, Sir Robert. Tay madamati saritaan mi anda nakita na nga post ni Mang Ronel. Ito yung post mo dati narata ka programa medyo kasla na kuha man jarik na nang palami isan na palabasit, Sir Robert, sa tanduman dublen nga pagsaritaan idan. Okay. Dito ka di mangga iti ng cause iti misunderstanding dito agkabsat, Apo Kapitan. Dahil mo ti kwa magkikita, Sir Robert. Okay. Tanda siya mo ti langan-langan dagi tagkabsat. Okay. Okay, Apo Kapitan, thank you very much and congratulations kada ti saludaran da kayo kada ti sigida nga panangurnos or panamagsanguyo kada ti kabsat may panggipit dito. Maraming salamat, Apo Kapitan. Malaksin no adda kita kayat mo nga idanon kada kita bumarangay dito barangay Maglawi. Go ahead po. Go ahead. Kablawak man dagiti kalugar ti Maglawi no kabarangay ti Maglawi Norte kin ti kailyak ti ilim ako rimaw, Sir Robert, nga itultuloy na lang tatagdangag kada ito'y napintas nga programa. Okay, thank you, kada Apo. ito'y patas ti kwa na Apo, ti panang trato na ti kwa. Napintas mo na Sir Robert, tataman na ito nga programan. Okay, sir. Thank you very much din na po Barangay Chairman Liumel sa Sungat. Thank you, Sir Robert. Okay, so DJ Apo na po Barangay Chairman. So saludaran tayo yun no daduma digiti properties iso ti magsisina iti napintas nga langin-langin ti agkakabagyan, agkakabalay, agkakabsat, aggiina, agkakasinsin na daamin-amin na. Agan anad tayo Apo hanti parpabarayan digiti kastoy suruten tayo tinasaya at based on record gigiyem kamsat uri agdamag kayo even ti uray pa itibiyang ti PNP adun digitay inimbestigar digiti investigador dito hangko nga but dito ti balaag ko hanlang nga digiti masekna na po nga kaditi na pagsasaritaan tayo but datay amin na base apo ti record ti biyang ti Philippine National Police and even court gigiyem adan digiti krimen nga napasamak pamapatay pamaltog panagtagtagbat panagmalmalo nga dito na munganay Apo iti saan niya pa nagkikinawatan iti biyang digitay properties. Sorry to say. Nga dito kinabaknang wenno anat wag mo kinabaknang property nga pinanawan Apo digitay parents para kaditi anak da kakabsat kay gigiyem ijay nga tay inton isudan aggaangat dan aggiinnagaw dan adamang lamlamang maawanan dapiti bigla ginatang ko idi kiniamak ginatang ko kaninak detoy so awan bibiyang yaw no rekabsat mga ganon o kwan gagihim kay kabsat agbaliw ti agpingki ti panagkita jay maysa gore ka man makita kanto lang rumwar yan tabalay mo ako sa runweng ka palikodan ka tagbaten paltugang ka when saan kaputa kasjay na puti mapaspasamak kaputa makipagtawid meten detan mapan nakasarita digitay mamapatayan digitay hired killers itay aduna puti kasta haan tayon niya agin bubulsek iti kinapudno saan tayon niya agin susulpeng kaditi mapaspasamak iti aglawlaw tayo te ko nakaro din uri agdamag kayo kaditi record ti police and even courts gigiyem kay kamsat adan digitay rimwar nga naitured na nga pinapapatay tay kabsat na tay kasinsin na tay daamin namin basta kabagyan na gaputa ti rumrumwar nga rason na dijay panag giinagaw Apo ti sanikwa gagihim kamsat hanggoy bagbaga nga kasjay ti mapasama kay but dito in general nga talaga nga kasta Apo ti agbalbalin nga pasama ken gagihim maglalo digitay lugar nga nanginat lute gaputa dito nga lugar ket tourist destination dito nga lugar ket ma-develop gaputa nasimenton dito nga kalsada
nung nanginan ton deto, nanginan ton deto, ngin urehaan laing nga po, nga kasjay ti sitwasyon di lute, aggiin nagaw, di kitay kakabagyan, di kitay napanawan, di kitay imununan, kakabsat kay gayem, saan pa nga na ipapel, saan, di may sa alas si kalata ti kuhan, kastoy latan, yubram latan, intuno inyubra te mesa kunam rimwar te titulo na nagan namut aminan. Umat nagan ni Makin, umat nagan nan ni madlata kastud at danagan nan, no saan nalawlawa met diti kay kukuanan gigigim kay kabsat, sa dumapay, dito ket saldak nga puta na bayagan niya adamot ngamin pagalagadan na kasjay po, babalindan niya irehistro nga kaskukwa na gagiyim kay kamsat gapot na dapat di kitay api nga jakbagi ket siyak ti agbaybayad ti amilyar, di kitay nagbayadak kung kuna na dita di kita paggaapaan dano kwan kakabsat kay giyim amuyo apo DJ tax declaration haan nga haan nga mangipaneknek iti panagtagikwa gagayim kay kamsat haan nga proof of ownership ti tax declaration gagayim kay kamsat. So lawlawagan tayo po dito kastoy nga paspasama kiti nagbabaytan dito agkakapamilya agkakabagyan lawlawagan nyo po ti pampanunot yo amanta adda kiti mapasamak nga kaskunak nga addan mangipaneknek addan record adun apo di kita napasama ka krimen na gapu pay laing apo ti panaggiinnagaw ti sanikwa di kita agkakabagyan gagayim kay kamsat. Okay, awan na po tinabati pa nga oras ti deto nga aldaw iti programa ti damdamag ni Berto gagayim kamsat ladingitan mi api sa apo saan mi nga maidanon deto programa ti tinapalabas itang aldaw gaputa ada di kita nasken nga ornusen ti tapno nadadapay nga sumaya ata po ti panangidanon mi ti signal ti ENR online. Dahil iti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malem ti Sabado tay amin sa pada. Unga pada, Happy Fiesta, Sulsuna, Ilocos Norte. Nakaragrag sa kapo dito Community Day, IJF Sulsuna, na idasar apo dito gameng ti Sulsuna, especially foods, dito native delicacies, manipo da po dito gameng ti ili Sulsuna, kakabsat ken gagayem. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras, agyaman kam, tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag!